Merpati pos merupakan salah satu jenis merpati yang dilombakan. Ketangguhan terbangnya ratusan kilometer hingga ribuan kilometer. Tak lepas dari itu, para penghobi merpati pos melatihnya secara periodik, mulai jarak dekat hingga ratusan kilometer dari arah kandangnya. Untuk itu, simaklah video berikut ini gabur tipis-tipis bersama ADRPC Jambi. Rainbow Love, ada coklat, ada pantong. Monggo Pak Nasib direncangi. Normal. Ngelatih piye? Itu burung dong. Persiapan pelepasan. Pak Jendro, Mas Budi bawa anggotanya. Ini sih Berapa ekor Mas Budi? Mas 12. saya Dari Gajah Mada 6 ekor. 5. Pak Dari Jendro Mayang 5 Love, ekor. 5. Mayang loh. Oh. Masukannya. Ini mah Pak Guru nih. Wah, tak ngajak aja asik. Siapa Pak Guru siapa? Pak Budi. Pak Budi. Pak Budi kan ada dikasih tahu di itu Facebook. ID ini di cuman nih. Waduh, saya lupa dibuka ininya. Mana? Mas ini be, Mas ikut ngelepas. Buka ininya ya nanti ya. Nggak bisa, udah buka lebar-lebar aja lah. Ya, mulai. 1, 2, 3. Ya. Mantap. Citraland NGK dekat Villa Kenali ini. Situasi kayak ini ya kayak ini. Jadi pelepasan yang kedua untuk melatih piye-piye yang dari Bang Denis. Ini baru ngawang nih. Ini situasinya ya, perumahan NGK Citraland NGK di Mayang. Masih ngawang, masih cari, masih nge-map dia. Penerbang kita, Skyhawk.
Purwodadi ya, dilepas di simpang jalan Desa Purwodadi untuk masuk ya. Ya, silakan dilepas 9 ekor. Ya, 9 ekor. Iya. Kita lepas bagi ini 9 ekor di simpang jalan Desa Purwodadi. Ya, mudah-mudahan bisa pulang sampai kandang Purwodadi. Bang Denis. Dari sana lah, jadi satu aja. Kemana arahnya? Oh, ke sana. Bismillahirrahmanirrahim. Siap. 12 ekor sama 8 ekor. Iya. Mantap. Mantap.